a cuminsa como online na cas pa 3 aña. Anto awo ki aña aki nos a habri tienda, ta algo cu mi a haci cu mi casa. Anto ta un tienda cu ta specifica pa bende cos pa cas y pa regalo tambe. Tur loke bo mester pa bo cas, parti paden y parti pafo. Anything cu bo mester den bo cas, pero mas tanto den koper cu rose gold, bo ta haya cos pa cushina, dus bo ta haya kopi, diferente cos pa bebe den dje, dus sea biña, tin cos pa te, koffie tambe. Si bo ta un hende cu gusta horna, tin tur cos cu bo por midi cu nele, bo por traha bolo, pan. Mi tin measuring cups pa enhance bo kitchen, mi tin cutlery tambe di koper pa bay hunto cu tur e cupsnan tambe. Machine pa bo cushina, pa bo corta bo mes carni, blenders, esey ta parti di cushina. Despues ta yega parti di camber. Mi tin comforters, atrobe mi tin hopi cos di rose gold, pero mi ta bin cu otro color tambe, pero e color primordial cu mi ta traha cune ta koper cu rose gold. Pa parti pafo, nos tin algo cu nos tin 3 aña ta haci caba, cu ta e sunshades nan, cu ta un lona cu nos ta hopi fuerte di tela di canvas, cu ta wordo pega pafo. Anto esaki ta alternativa pa hendenan cu no por afford dak ainda, pero toch bo kier ta pafo y spend un tempo gezellig cu bo famia. E ta algo cu nos ta check tur e productonan di afo. E ta bin di Merca, nos ta traha na midi y mi casa, si ta necesario, ta take care di instalacion pa bo. Nan por haya nos na number 566-0208, pakico mi casa ta mas tanto ami ta den tienda y e ta riba caya ta haci instalacion. Anto si bo yam'e y toevallig e ta den bo bario, bo ta na cas, e por pasa on the spot y tuma un midi. Mi ta prefera pa semper tuma midi y wak e situacion na cas pa wak ki tipo di lona por instala pa make sure cu ta algo cu echt e cliente ta keda satisfecho cu ne. Si e measuring ta hopi specific, normalmente te cu 3 siman e ta tuma pa traha. Pa regalo, mi tin atrobe e kopinan, cu ta hopi popular, e tumblers nan. Hopi hende cu ta wine drinkers ta gusta e glas nan di sea champagne of di glas pa biña cora. Tambe mi tin cutlery, cu ta birando famoso, hopi hende ta bin busca nan. Y loke mi ta kier di dje tambe cu mi mes ta kier di wrapping. Mi tin nan pre-made caba, dus mi ta lora nan, nan ta den caha, nan ta cu nan gift tissue paper tur cos decora, dus letterlijk bo ta dici yega, paga pa full e producto y bay cu nele y scribi "happy birthday" of "happy anniversary" of e nomber di persona, dus bo no tin nada di worry, mi ta kier di tur cos pa cliente caba. Un por customize con nan kier cutlery, dus tin hende ta bisa mi kier dos forki, un cuchu. Nan ta wordo bendi losjes of nan ta bin na caha via set. Dus, pero bo por customize, esey ta cos personalized service. Dus ta con nan kier, mi ta traha den otro. E por ta forki y tambe e straw di metal. Si, definitely pa mi, cacho ta parti di famia. Dus, pesey mi tin par special pa dogs. Dus mi tin e hammock cu bo ta pone patras pa cover bo auto pa ora cacho ta cu bo. Tambe mi tin water bottles, mi tin pa treat bags y leashes, tambe mi tin kinana pa cacho. Nos ta akinan tur mainta, cuminsando 10 or di mainta, esey ta di dialuna pa diadomingo straight. Anto bra nos ta di dialuna pa diabierna te 7 or. Diasabra nos ta cera 5 or y diadomingo nos ta te 3 or di atardi.